Mae yna wffiad bach mae'r dyfarnwr yn gadael i'r gêm fynd rhagddi. Y bêl gan Aaron Williams. Y Robles. Yr ymdrech yn y diwedd yn dod gan Jordan Davies. Ac oedd yna wiriad oddi ar un o'i chwaraewyr ei hun, dwi'n meddwl. Ond gwaith da gan Robles yn ei thynnu hi nôl. Ella bod hi, ddweud y gwir, oedd yn edrych yn siomedig, ella mod i'n anghywir. Digon i anelu tuag atyn nhw. Mae fewn yr holl ffordd. Ac mae Jordan Davies oedd eisoes di sgorio yn yr o'n ddiwetha. Di sgorio heno. Mae rhaid i chi ddeud yn heiddiannol ar y blaen, ond Owain Tudur Jones a ddyle honna di mynd mewn. Wel, ond dwi'n meddwl beth sy'n achosi y broblem fwyaf i'r ti, bod yna gymaint o ddynion yn ddwfn yn ei gwrt 6 o. Doedd o methu dod allan. Tristan Jones i gymryd y gig gornel. Mae'n un heriol! A fe ddyle honna o bosib di cael ei gwir ar ochr cywir o'r postyn. Oedd o'n gyfle. By'n ymysodwyr yn meddwl, so ni di jyst amseru yr hediad a sbia. Mae neb yn gallu cael un cyffyrddiad bach fysa di arwain at gol. Cyfle i Fae Colwyn, Fybri Mantes. A maen nhw'n cael cyfle arall i'r bêl ma mewn i'r Cwrcosi. Mae honna'n well, oedd hi'n bêl dda. Ac oedd y peniad y gynta gan Aaron Williams. Ac wedyn mae Cyril yn brathu ar y bêl rydd. Ac mae Fae Colwyn ar y blaen o 2 gol i ddim. Fel mae'n dod i fewn, le ti'n aros ar ei linell, yn styc ar ei linell i bob pwrpas. Ti moyn gol geidwad i ddod am rheina, yn cymeryd pob marc cwestiwn allan o'r amddiffyn wedyn. Unrhyw gol geidwad yn pwnio, ti'n saff. Nice. Da iawn gan Thomas eto. Mae golwr yn aros ar ei linell. A Thomas Jones amdani, a fe ddyle rhywun fod wedi cysylltu efo'r bêl yna. Touch bach lyflu, Tera. Offa fi, cyffredin bach positif yn fama, codi ben ac yn gwybod, mae yna ddynion yn y cwrs Cosby yn fama. Ta bod o'na rhyw dynnu Cris, just touch bach, just i arafu yr hediad. Tristan Jones. Efo'r gig, mae honna dan y bar, mae heibio pawb. Wel, fe fethodd Rhys Williams honna. Ac unwaith eto, bod yna gig gornel yn dod o hynny, falle dyle'r wobr wedi bod yn fwy. Bron bod Caerfyrddin eisiau'r gic nesaf i fod o'r un ochr, oherwydd honna di'r ochr sy'n achosi problemau. Mae'r amddiffynwyr mawr wedi aros i fyny ers y ddiwetha. O, mae'n tasgu, mae'n fler. Ac yn diwedd Weaver ni chlirio, ond mae hwnna yn gallu taflu yn hir. Hill eto, nawr te falle neitho geisio cyrraedd ddyn y tro yma. Y croesiad yn isel, mae'n i dda at ei gapten. Mae'r sodliad ac yn ymladd amdani ac yn y diwedd mae'r hydd. A ddyle honna ddim di bod yr hydd, mae Robles di manteisio a mae ar ben ar Caerfyrddin. Mae'r sodliad, mae yna rhyw nutmeg efo'r sodliad, a wedyn pwy sy'n ymateb. A Robles ydy'r dyn, cangymeriad gan y golgeidod eto, ond i'r amddiffynwyr ddim yn ei helpu fo. Iddi, ti'n meddwl bod rheolaeth gyda fe gyda'r bêl fyna, ond mae just o dan i goesau fe i ryw raddau, Robles yn achub ar y cyfle. Osborne. Whitmore, nôl at Osborne. Dyson. Gwell! Peniad campus. Peniad campus. Ac mae'n gol o bosib gol gysur. Ond fe gafodd Thomas gymaint o afel ar y peniad yna. A dim ots o ran oed. Os ti'n sticio'r bêl yn y cwrt Cosby i ddyn profiadol sydd wedi sgorio gymaint o goliau dros y blynyddoedd yn y Cymru Premier, ydy o ddigon da i dar y targed? Wrth gwrs i fod o.